Oh, hello guys, welcome to my channel, Robinson Vlogs. Kadokave Robinson Vlogs kelangver akorte ingjir atum aphan sitame ma nonsi Robinson Vlogs channel along kelang chenglang pu akorte ingjir atum aphan sitame nangtum kadokave aphan tame welcome lo. Lasi labangso video nangtum kevang chenglo ta nangtum subscribe non, lapen nangtum like pinon, lapen aphrangsi nangtum kelang longverji, kelang aphrangji aphan, kelang longdap first neli video upload lote nangtum kelang paphrang longji aphan pulotangte nangtum aphan la bell icon nangtheng non, ante nangtum first video lang longpo. Lasi pini labangso video abangke YouTube pen kosonsi tangka ma poisa longji ma labangso aputhak le chethan nang lonang. Lasi ke-ongdung atum mane neliphan arjulo, YouTube pen tangka longlo ma pusi neliphan ke-ongdung atum arjulo. Sitame YouTube keklem ke di subscriber do-o puta chokche ma subscriber ong-e puta chokche. La kosonlo pu ho non la YouTube akimi kakhuli cheng atum aphansi pachinilo. Mane di kosonlo pu ho nanglitum kelang aphai chok nangji, 4000 watch time he do nangji lapen nangtum subscriber abangke lake 1K anta chok he, lake 1K ke lapen ongthu ongte mi, lapen jongsi ake ongthu te mi ongchot he sitame kenangsot abangke nangtum 4000 watch time do nangji lalo. Subscriber ke 1000, 2000, 1K, 2K lason anta chok. Sitame 4000 watch time abang nangji jongsi dolo pute choklo alam abangke. Anparke nanglitum la jongsi pinilo 4000 watch time jongsi nangli choklo complete lo pute nanglitum Google AdSense abang nangtum apply dun melo. Lalo yo. Nangtum Google AdSense apply dunlo putangte nangtum Google AdSense nanglelo pute nangtum apin dak verify nangpo. Anparke nangtum ladak pen, dak pensi tangka longbompo. Lapen ako ison la neli nangpachinithulang, ke-ongdung atum ke neli channel subscribe tha pu di, neli subscribe dunlo he. Neli ke mane bang jongsi channel nang subscribe pitha pute neli ke subscribe lo, comment nang nangpidun athe di subscribe dunlo, like pidunlo, lason a video tame lang, a video alam arjan tame langdunbompo. Sitame ha atum ke, ke-ongdung atum ke bang video pen ka-upload pen sitame YouTube cheselam puson ta do. Sitame nanglitum lason kacheselam abangke hingno don atum. Alam abangke nanglitum ale aphansi klem nangpo. Ale pulotangte nangtum methang nangtum kachepaduk, konat nangtum vlogging lahai klem pen nangtum kachepaduk pensi nangtum ale longji. Mane di kosonlo pu ho, nangtum lapu views ta bebe nang, neliphan ta nonke views kom o. Aphrang ke 1K, 2K lason dolo he, sitame neta video upload vaive mati di. Amatsi views abang kom o. Sitame chok, video isi along pen kom na ni chipa 50 bak, 50 bak views, 50,500 ma 1K a views ante pleng anta chok. Mane dak pen di a video abang upload dunbom nangpo he. Upload dunbom, upload dunbom, upload dunbom nangpo mo ke 4000 watch time plengpo. Hala bang a video ke-upload dun long pen ke nangtum ale ave mane ha nangtum mo hala copyright dopo ya dopo nangtum jongsi siksak dakpo alam abangke. Lasi nangtum methang chepaduk abang le nanglitum klem-iknon, kadokave akorte ingjir atum aphan sitame choningri-iklo. Lapen di nanglitum kosonlo pu ho, ke-ongdung atum ke di neli subscribe dunpo, ha atum neliphan ma an nang subscribe det, mahat anuk apre ma subscribe det lapu abang henlo, itum Karbi an ke chinghon nangpo. Bang akhei aphan, bang a video aphan lam tha don atum. Bang a video ke, a video le lapu chon patha pathup sitame bang ke kosonlo pu ho. Inut along pen 10K, 20K ke dolo. Mane lapu ne reels video selam chot sitame bang che support o. Lason nangji. Lasi bang akhei YouTube along langdamlote ne di, anuttin sitame 10K ma 20K pen athak ke dolo. Lason nangji. Lasi ilitum Karbi akhei atum ke 200K pu anta ledundelang mati di lasi. Anuttin sitame che support seroi nangpo. Lapen anuttin sitame YouTube sitame klem nangpo. Nangtum anuttin ta klemri aphan li klem nangpo. Lasi klem rapet, dam rapet nangpo. Lasi non YouTube ke neli thekdamlo ateng pote YouTube keklem atum ma YouTube kacho-open atum do-o. neli along sitame nang subscribe tha pu atum ta dopik an. Lason lo jo. Lasi neli sitame subscribe dunlo alangtum a-channel along. Lalo. Lasi share, ke-share pi nangpo, like pidun nangpo, comment pidun nangpo, aning parong dun nangpo, lason jo. Lapen hala YouTube keklem sitame klemdun pame nangpo, lalo jo. Kejutsi nangtum kadokave Robinson Vlogs kelang a-channel korte ingjir atum aphan sitame neli video nanglitum kecheng pen jut sitame nangtum kelang pajutdun apot abangphutin akorte ingjir aphan sitame akero pilo, lapen nanglitum neli channel aphan sitame neli video upload vaive pu sitame 2K an ke lele lang sitame 1K 420 lo. Mane 1420 a-subscriber an neli longponlo. Neli kadokave aphan sitame choro parpiklo. Nanglitum na neliphan la-an a-support dun apot kadokave aphan sitame akero pilo. Lasi pining video abang ke la-ansi kangton-iklo. Lasi mo aphi le chetongthu bom nang, dome thakme, kardom.